Hola amigos mascoteros, ¿cómo están? Buenos días, buenas tardes, buenas noches, dependiendo de la hora que veas este video. En el grupo de WhatsApp se mandó una pregunta en cuanto a lo que viene siendo un problema cardíaco, que es el soplo cardíaco. El soplo de corazón es considerado como un signo clínico que debe de preocupar al propietario, ya que cuando hablamos de los problemas del corazón hablamos de algo realmente muy serio. Y el soplo cardíaco, el médico veterinario lo puede llegar a detectar mediante lo que viene siendo la auscultación, o más bien dicho, al momento de escuchar el corazón con lo que viene siendo el estetoscopio, ¿sí? El corazón tiene un ritmo de bombeo que nosotros podemos llegar a detectar, que es pum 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 pum, algo así, ¿verdad? Y el soplo cardíaco se puede llegar a escuchar, es un pum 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 pum, se oye un soplo, ¿sí? Y eso preocupa, ya que una de las válvulas del corazón, que son las válvulas que permiten la entrada y salida de lo que es la sangre, está trabajando de mala manera, ¿sí? O sea, está trabajando erróneamente. Las válvulas se abren, ¿sí?, para poder dejar entrar o salir lo que es la sangre. Pero cuando esa valvulita no está funcionando bien, puede quedar así. Entonces, estamos hablando que el ritmo es así, pum pum, pum pum, pum pum. Sí, y en el soplo cardíaco es pum pum, pum pum, se mueve mal, y eso puede llegar a provocar que no se bombee adecuadamente la sangre en lo que es el organismo y no haya una buena oxigenación tanto para el corazón, los pulmones y todos los demás órganos. Los síntomas pueden ser variados, los síntomas para detectar el soplo en sí, porque a veces vemos al perro con las encías moradas y eso quiere decir que la mascota no está oxigenando bien todo lo que es el organismo. Puede haber cansancio, fatiga de la mascota, problemas para respirar, pero el soplo cardíaco estamos hablando que es un síntoma de un problema grave en el corazón. No vamos a decir porque ya tenga el problema cardíaco ya va a tener lo que viene siendo el soplo. Puede haber diferentes enfermedades del corazón, pero el soplo cardíaco es más bien por un problema de la válvula. ¿Cómo se puede tratar? Muchas veces es mediante la cirugía, que es el reemplazo de esa válvula que está fallando por una nueva. Y esto va a ayudar a que la válvula esté cerrando adecuadamente, ¿sí?, para que la sangre sea enviada a todos los demás órganos. Una manera de detectarla puede ser mediante lo que es el ultrasonido, pero sí es importante que lo lleves a consultar inmediatamente con el médico veterinario cuando tú veas que tu mascota se cansa, que tiene problemas para respirar, principalmente que veas las encías, esto lo veas un poquito morado. Cuando lo veas así, llévalo inmediatamente, no te pongas a preguntar por redes sociales porque de nada te sirve, porque estás dejando pasar mucho más tiempo, y entre más tiempo dejes pasar, tu mascota puede llegar a tener complicaciones. Entonces ya sabes que no debes de pedir información por redes sociales a personas que no son médicos veterinarios. Eso hay que tenerlo pero muy en claro. A lo mejor le puedes preguntar a un médico veterinario, pero el médico veterinario te va a decir llévalo a consultar inmediatamente porque eso no es bueno, porque eso es algo delicado. Se puede manejar tratamientos para lo que es el soplo cardíaco con medicamentos para el corazón, para que tengan una buena función, y alimentos especiales para no dañar más el corazón, pero al final de cuentas se tiene que hacer una cirugía de reemplazo de válvula. El alimento puede ayudar a mantener a la mascota sana y se recomienda que no dejes que salga tu mascota a caminar o a correr, porque si tú agitas el corazón, en una de esas que esté la valvulita fuerte rápidamente, que quede así, va a entrar más sangre de lo normal y puede llegar a tener el fallecimiento o lo que se le conoce como la muerte fulminante, o sea, inmediatamente fallece. Entonces sabes que cuando tienes una mascota con problemas de soplos cardíacos, tienes que atenderlo adecuadamente, y obviamente para saber que es un soplo cardíaco, tu médico veterinario te lo tiene que decir. A menos de que tú tengas esa posibilidad de usar el estetoscopio, escuchar el corazoncito y decir, ¿sabes qué? Se oye mal. Ahí es donde tú puedes decir, bueno, mi perro tiene un soplo cardíaco, pero para eso tu médico veterinario lo tiene que revisar. Que lo más seguro que la persona que preguntó acerca de este problema le haya dicho el veterinario lo del soplo cardíaco. A lo mejor ahí no tuvo toda la explicación necesaria, a lo mejor le faltaron algunos detallitos que espero que con este video se puedan resolver adecuadamente. Si no, pues ya sabes qué hacer, déjame tu comentario para saber qué es lo que necesitas saber acerca de este problema. También me gustaría saber qué te pareció la información, y si te gustó el video ya sabes qué hacer,
pulgar hacia arriba, compartir y comentar. No te olvides de seguirnos en redes sociales, en Instagram, ya tenemos Instagram, se llama MascotaPix, así nos puedes encontrar, no es Mascota Tips, es MascotaPix, y me puedes enviar las fotos de tus mascotas para subirlas y publicarlas a diario, si es posible, en nuestro Instagram. Recuerda que esta información y estos consejos te doy porque tu médico veterinario soy. Nos vemos hasta la próxima.